Eks algul oli, võib öelda, isegi visioon spiraalsest, nagu paveri rull lahti keerand. Ja päris vahvalt tuli see plaan ka sinna sisse, keerab lahti see spiraal. Ta natuke nagu selline maja, kui on Tallinnas kaksiktornid, et igas korteris sul on ainult mõni avanev aken ja sul ei ole nagu terrassi või seda avaliku ruumi seal juures. Ja krunt on hästi väike. Et hästi selline kesklinnlik lahendus. Ei, ta ei riskinud jätta välispinda betooni. Läks krohvi lahenduse peale. Aga me algselt kujutasime ette täiesti betoonpinnana selles. Kõige tähtsam asja on see tipp seal siis, eks ole, see spiraalne tipp. Noh, et sealt siis hakkas ülevalt, hakkasime allapoole tulema. Meil on veel huvitav, et see sisemus on nagu punane, et siis maja on nagu valge. Siis kergelt nagu seda on märgata, et see sisemus nagu õõgub kuskil seal õhtul või. No, peab ütlema, et on suhteliselt hästi linnaruumi paika pandud. Temale avanevad vaated täiesti nagu sellistest ootamatutest kohtadest. No, ta töötab märgiliselt, kindlasti tunduvalt paremini kui lihtsalt nagu majane isene, sest Tartu jaoks on ta kindlasti nagu oluline nagu verstapost. Ega mis seal ikka, ega raha on, eks niukstele rohkemast. No, sa tead ju väga hästi, kes seal majades elavad. Aga ega lapsi ei saa keelata, kui ikka lapsed tulevad, siis laste seal ka tegemist on. Üleval on seal mõned rõdud ja ega lastele meeldi on ka niuksed huvitavad asjad.